Ako gali si Ernesto Jun Espanola Jr., General Manager kang Lawaan Multipurpose Cooperative. Kag sa kadyang adlaw naka-receive kami kang second tranche kang Philippine Rural Development Project Fund nga may naging counterpartan kang aten provincial government, no? Kag diya nga pundo pa-manage sa Lawaan Multipurpose Cooperative kag amon diyang amligan tingid nga ang diyang pundo pangabuyan niya kang tanan sa Lawaan. So kabay nga ang diyang pundo makatugro kang mayad nga pagpangabuhi kang mga katawhan, no? Ay amura ang pinaka-objective kang kooperatiba kag durugid nga salamat kay ang provincial government nagtugro kang anang counterpart kag mura kami pabayan kag sa gihapon ang andang pagsarig girigyan gihapon sa Lawaan Multipurpose Cooperative kag kami tanan nga mga officers and staff nagapasalamat gid itbahel sa aton provincial governor Rodura Dudut Kadjaw kag sa aton nga mga ST members, no, sa aton nga vice governor. Duro-duro gid nga salamat kaninyo kay kamo nagtugro gid kang pabor. Nakita ninyo kung ano ang kaayuhan nga maabot kang dyan nga proyekto kag amon gid dya ipagkit sa amon tagipusoon nga amon paghahalungan. Duro-duro gid nga salamat.